Elok-eloklah adiak balai, untuang tatumpang kapa nan gadang. Eh, andeh. Panek lutuik den bajalan ah. Urang di kampuang ko lah baonda sadoa, lah pandai baonda. Den surang kan ndak pandai baonda, surang siko kampuang ni kan. Ni masih Roh ni agak jauah lah ka ateh bukik ni lah. Den turuik lah si Roh tu ndak. Iko jadi urang bodoh di kampuang jo galak-galak ni, urang ndak pandai baonda, ndak pandai baonda, cak urang. Bialah panek aki den bajalan mancari si Roh ni. Untuang sobok ko. Pai den lu. Baa ka agak e ko, latah ko. Ndak ado kalua aia doh. Oh, ya Allah. Cubo lah, Bok. Tengok ka bawah lu. Baa ka agak e ko. Iko. Amuah den makan rumpuik nampak adonyo ko. Ndak ado nan bisa dijua, latah ndak baraia. Jaguang den abih lo dek babi ko. Ndak ado bautak babi nampak den. Eh, sugihan tupai manga deh. Oh. Apo gatah lah baa mah. Ko ilang aka nampak den, ndak ado baraia gatah nampak den deh. Eh, ka Punduang Masiak tadi. Punduang Masiak ka. Manga siko ka? Ko manuriah gatah den ko. Ndak ado baraia tadi ko. Tu kan ndak baraia, pindah lah lai. Manga gatah iko nyo dituriah. Tu gatah ado nampak den ha. Lah 15 batang dipindah-pindah di iko yo. Ndak baraia doh. Samo jo urang nah. Lelok lah muncuang tadi tu ah. Basabin lo den ndak baraia. Gadang aia den. Aia sawah, geng. Tu iyo aia sawah nan den sabuik. Tu aia lah lai. Tu kama mantari kini ko? Nak ka apo, geng? Pempek si Roy, nak Mak Teliang di ateh bukik nah. Aden asa tibo mantari sial den sial. Baa kok sial lah, den lo ado manga-manga, baru mancacah iko den siko lo ha. Iyo, dah tu. Ko gatah den ndak baraia mantari tibo. Alah, ubuang gatah ndak baraia jo den. Ah, gini ah, carito gini ko. Den kan nampak dek ang kama-kama, pai ka sawah, pai ka masajik, pai ka pasa, kan bajalan kaki san den. Iyo, nampak den barangkak, cok bak den yo. Jarang manumpang ka urang nampak den. Tu nan manumpang naiak ojek den nah. Urang ojek manjapian, acok perai mantari. Iyo kali-kali perai iyo nyo. Kan ado pitih den tabuang-tabuang kan tu nak bali Honda rencana den. Manga ka sinan lo mantari baraja ko ah, rumah ko ah di ateh bukik ko ah. Iko tangkok baruak lo mantari. Masalah Honda ko ah, ka Sugeng baraja. Bilo lah yang pandai Honda. Eh, iyo. Valentino Rossi tahu, pembalap dunia tu ah. Lai. Ah, ka Sugeng diturunan nyo kapandaian nyo. Nomor satu di Indonesia ko pembalap. Eh, iyo. Ndak ado kalua TV deh. Kalau indak. Eh, TV rusak mah. Baik. Banyak berita juara-juara open-open nasional. Banyak piala dapek den. Ko bana carito kan kah? Eh, sona tu. Ko baraja ko indak ko? Kalai perai kan? Perai, kancang ka perai, eh. Iyolah. Untuak mantari, ayolah peraian. Sajam lansuang pandai mantari. Eh, ko iyo bana kan? Eh, bana mantari. Yo, ndak paralu den pek sirah ko, iyo ko sobok baruak gadang den kan, cakau den. Eh, bilo baraja kah? Eh, bilo ambo mantari, lansuang kini lah. Lah, yo lah tingga gatah ko. Iyo bana kah? Lansuang kali. Ah, deh, deh, lah. Lah, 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 lah. Di ma Honda kah? Tu lah, Honda tu lah, nan biru tu lah. Oh, nan tagak di lua tu? Honda balap tu lah, Honda den tu. Oh, iyo patuik bantuak warna Honda Valentino Rossi nampak den. Yo. Oh, iyolah, lai picayo den kini nah. Picayo den nah. Ah, lansuang deh. Alah, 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 alah nah. Aku ndak suyang. Iyo lah. Bantuak onda balap Valentino Rossi nampak den nah. Oh, baik. Takah manengok padusi pado nengok onda den. Rancak nampak den nah, kibek. Bantuak onda Rossi bana, yo bana. Maha ka bali ka? 2 M. Maha, yo. Ha. Tanyo-tanyo lo, bali onda den ka baraja indak, wah. Iyo, tu nak ka manga den kamari? Ndak baraja den. Ha, siko nyokong tu, ah. Ha, deh. Ha, Merdeka Tria. Ha. Dek den langsuang anak murid Valentino Rossi, eh. Ha. Ado ritual, eh. Oh, ritual sabalum baonda. Ha, itu. Oh. Pokoknyo ama den disuruah. Kajuan lah. Ko kan iyo pandai ndak? Iyo, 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 iyo. Ah, kajuan lah. Ah, cium lah kapalo lu. Ko ciumnyo penuh penghayatan tu, cium di kosan? Penghayatan dia. Lah jadi ni lah. Cium-cium onda ni. Tu mangalai. Ah, gosok-gosok palo lai. Gosok palo ko? Ah, gosok palo lai. Oh. Oh. Anda mode tu perasaan. Ah, dengan perasaan. Oh, gitu. Ah, tu. Ah. Lah. Lah. Ah, kita kembali tu. Ko. Ah, tu mangawak lai. Ah, knalpot lai cium lai. Knalpot ko? Iyo. Ada mode tu ritual yang diajan Valentino Rossi. Ko lai nangek kah? Nangek lah. Ah, cium lai. Ah, pas. Betul lah. Betul itu. Betul itu. Sudah lah. Kau sekali. Ah, deh, deh, deh. Kunci ma kah? Kunci dah ado, langsuang engkau duit. Eh, hebat lah onda kan? Eh, ya Allah. Engkau, engkau lah kah? Engkau kali. Baru. Eh, hidup ya? Hebat onda kan ya? Jalan kali. Jalan lah kah? Jalan, jalan kali. Gigi mah? Itu ah. Oh, itu. Ajak, ajak cik. Jalan, jalan kali. Jalan kali. Ah, mantap tadi. Ah, dua itu. Taruih, taruih, taruih. Ai, lah manggaya tu di Honda. Iko jatuah tu. Ah, rem ka? Rem ka? Tukang setan, rem ni mangga. Oke. Ah, iyo, jatuah tu, ah. Lu. Ah, andeh. Kopi dia mana? Eh, andeh. Itu antari. Jatuah, jatuahnyo. Nak main bola ke den siko dah. Elok-elok lah Honda nin. Elok-elok baa kah? Honda ndak barem. Andeh, lupo rem tadi. Rem lu tapasang lai. Ayo setan eh, ndak barem Honda bagian kadang dah. Eh, marabu eh. Ayo, cak sampur. Lari eh, ha? Lari eh. Geng. Ha, kareng mato nen. Ambiak cak dalam. Baik kaduo eh. Ah, beko lah dari Honda nen. Bari bunuah nen tadi lagi lah dulu. Ah, pas. Pas bana. Cubo itu. Cubo itu. Cubo perasaan nampak tu. Cubo kena itu. Owner tu lah. Ndak tahu. Antu aja udah jalan tadi kan, orang dah bisi tu. Itu lah, lihat. Mau.